Uas nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Uas hnub no kuv yuav rov qab los hais txog ntawm qhov xov xwm uas ntawm peb tus pheej Pham Yaj rau peb sawv daws tau mloog na. Ces uas kuv rov qab mus tshawb fawb me ntsis me ntsis lawm, kuj paub txog ntawm nws qhov teeb meem lawm. Tam sim no nws qhov teeb meem ntawd uas ntawm nws rooj plaub uas thaum tsheb los sib tsoo ntawd ces lawv kuj muab hais tiav lawm na. Lawv kuj muab hais tiav tag lawm, ces lawv kuj los mus them qhov nqi taub hau rau ntawm peb tus pheej Pham Yaj lawm na. Ces kuv muab qhia no rau tag nrho ib tsoom phooj ywg tsis hais cov nyob deb nyob ze lossis tias peb cov phooj ywg uas yeej paub peb tus pheej Pham no zoo zoo los lawm na. Es hnub no kuv muab nws qhov teeb meem no coj los piav me ntsis me ntsis li no rau peb sawv daws tau mloog. Ces tam sim no lawv twb muab nws thau coj los tha lawm, tab sis kuv thaij tsis tau cov uas thaum lawv muab nws coj los tha, tab sis kuv tsuas mus tshawb fawb tau ntawm nws poj niam thiab ntawm nws tus Facebook es nws poj niam tau muab nws uas cov duab coj los thaij nrog uas nws poj niam thiab nws tus me nyuam na. Ces ib pliag no kuv mam muab nws qhov uas duab thiab uas qhov video ntawd tso rau nej tau saib. Na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no yog uas tus pheej Pham Yaj nws tus nim no Facebook na. Ces tus tua daim duab ntawd yog nws tus poj niam. Ces tam sim no ces lawv muab uas nws coj los tha lawm, ces nkawd los, nws thiaj tau los muab uas daim duab no coj los tua xub ntiag thaij. Ho tus me nyuam ntawd ces yog nkawd tus na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab thiab. Thov zam lub txim pub, kuv kuj yog mus muab tsis tau uas qhov video thaum uas lawv coj nws mus zais ntawd coj los rau peb tau saib no, tiam sis kuv kuj ho yog mus tshawb fawb tau nws qhov Facebook los rau peb pom raws li qhov no xwb. Es kuv thaij me ntsis me ntsis li no rau nej tau saib xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tej zaum ntshe peb yeej yuav tsis pom peb tus pheej Pham Yaj ntxiv lawm. Kuv tsuas tso me ntsis me ntsis li no rau nej saib xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm peb tus pheej Pham qhov teeb meem ces tej zaum nws tsuas los xaus li no xwb es kuv muab tham qhia me ntsis me ntsis rau nej sawv daws. Txij hnub no ces tej zaum peb yuav tsis pom nws ib zaug ntxiv li lawm. Yog tias leej twg xav saib nws thiab xav pom nws ces yuav tau los mus tshawb fawb saib hauv YouTube los mus saib nws cov video qub lawm xwb. Es ntawm tus tib neeg ces tej zaum yuav tsis pom lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Es qhia no rau nej, rau peb cov phooj ywg xws li cov uas yeej kheev paub peb tus pheej Pham no thiab. Es qhov no kuv yuav muab ob peb lo lus coj los hais faj seeb rau ntawm cov uas tsav tsheb thiab cov uas nim no ua ntej yuav mus nyob rau hauv plawv kev uas yuav ua li cas thiaj tsis muaj teeb meem thiab thiaj li tsis muaj kev phom sij rau yus na. Qhov ntawm no ces qhov thib ib, yuav muab hais txog rau ntawm qhov uas cov los mus nyob rau hauv tej plawv kev tsheb lossis yuav hla kev na. Ua ntej thaum koj yuav hla kev los koj yuav tau saib sab pem sab nrad, yog tias tsis muaj tsheb los lawm thiab tsheb tsis muaj cov khiav ceev ceev lossis yog tias tsis muaj tsheb los li lawm ces koj mam li hla na. Qhov thib ob tuaj kuv yuav hais txog rau ntawm uas cov uas muaj tsheb tsav na. Ces cov muaj tsheb tsav los qhov no yuav tau hais ib lo lus faj rau sawv daws thiab es thaum koj muaj ib lub tsheb zoo zoo tsav lawm los koj nco ntsoov txhob khiav ceev ceev thiab. Es ua ntej koj yuav khiav los yuav tau saib nram hauv ntej uas yog tsis muaj neeg lawm es koj yuav khiav ceev los ho mam khiav, yog hais tias ho muaj neeg los koj yuav tau xyuam xim thiab. Es nco ntsoov saib rau sab tim tej ntug kev, yog hais tias lawv muab cov paib no txhom rau tim tej ntug kev lawm ces koj yuav tau phaj nyas maj mam khiav thiab txhob khiav ceev ceev thiab es thiaj li tsis muaj kev phom sij rau yus thiab. Qhov no thaum yus muaj ib lub tsheb zoo zoo los yus xav tias yus khiav ceev ceev es lawv los hla kev es tsis txav ntawm kev ces yus nrau kiag kav liam no, tab sis thaum zoo li no nws tsis yog yuav nyuaj rau lawv xwb, koj ua rau lawv tuag los yeej nyuaj rau koj ib yam nkaus na. Es qhov no kuv tsuas muab tham me ntsis me ntsis no rau peb ib tsoom phooj ywg ntawm peb tus pheej Pham qhov xov xwm ces tsuas muaj li no lawm xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv tsuas muab tham me ntsis li no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Es peb mam li sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg sawv daws na.